Nyob zoo cov kwv tij uas Vajtswv hlub tub ntxawg. Hnub no peb yuav los kawm lub ntsiab hais tias, peb yuav los kawm lub ntsiab hais tias Vajtswv hlub tus zoo li koj thiab Vajtswv hlub tus zoo li kuv. Yog li ntawd nej muab Vaj Phau Ntawv Cawm Neeg txoj sia, nej nrog kuv nthuav ua ke. Peb los saib nyob rau ntawm Mathais tshooj 20, nqe 29. Nws hais li no na: Thaum Yexus thiab Yexus cov thwj tim tab tom tawm hauv lub nroog Yelikaus mus, muaj neeg coob coob nrog Yexus mus. Muaj ob tug txiv neej dig muag zaum ntawm ntug kev. Thaum nkawd hnov Yexus, Yexus tuaj mus ces nkawd txawm hu nrov nrov hais tias, Daviv tus xeeb ntxwv, thov koj hlub wb thiab lauj. Cov neeg coob coob ntawd cem nkawd hais tias, Neb ua twj ywm na has. Tam sim ntawd nkawd haj yam hu nrov nrov hais tias, Daviv tus xeeb ntxwv, thov koj hlub wb los mas. Yexus txawm cev tes hu nkawd los cuag nws. Nws nug nkawd hais tias, Neb xav kom kuv pab neb dab tsi? Nkawd teb hais tias, Xib fwb, thov koj kho wb ob lub qhov muag kom wb pom kev. Yexus hlub nkawd. Yexus cev tes kov nkawd ob lub qhov muag. Tam sim ntawd nkawd txawm pom kev thiab nrog Yexus. Cov kwv tij sawv daws, peb sawv daws ntsug, peb sawv daws sawv ntsug ua ke. Peb zoo siab ua ke, peb thov Vajtswv. Vajtswv, koj yog kuv tus Vajtswv, tus muaj hwj chim loj kawg. Vajtswv, koj lub hwj chim loj kawg nkaus li, koj ua rau peb pom koj, paub koj. Peb zoo yam nkaus li tus neeg uas dig muag, peb tsis pom koj li lawm. Tiam sis tus neeg dig muag tsis pom koj, nws tsis tau dig muag txhua yam, nws rau qhov nws pom kev hauv sab nruab siab, hauv sab ntsuj plig, es nws thiaj pom koj, nws thiaj zoo siab es cev tes quaj hu koj, es koj thiaj los pab nws, es koj cev tes los plhws nws ob lub qhov muag, es nws yuav pom kev. Es hnub no es peb yuav pom koj, es peb yuav nyob se koj, es peb yuav paub koj, es peb txhua tus yuav muab peb lub siab lub ntsws no fij rau koj. Vajtswv, es thov koj tshem tus dab ntxwg nyoog es zoo los mus thaiv zoo li tauv huab uas los mus nti peb lub siab lawm, zoo li daim pam uas los mus thaiv lawm, es koj muab ntawv laug rho tawm rhuav tawm, es kom peb pom koj, es kom peb paub koj, es kom peb ua lub neej zoo li Nikaudemaus nug Tswv Yexus hais tias peb tau yug dua tshiab ntawm peb tus Tswv Yexus. Haleluyas, amees. Vim li cas cov kwv tij uas Vajtswv hlub, vim li cas, vim li cas tus neeg dig muag nws thiaj li quaj, nws thiaj li qw, nws thiaj txhos caug ntua, nws thiaj hu hais tias, Daviv tus xeeb ntxwv, thov koj hlub kuv. Cov kwv tij uas Vajtswv hlub, puas muaj ib zaug es peb tau qw, es peb tau hu peb tus Tswv Yexus? Puas tau muaj ib zaug es peb yuav quaj qw es peb yuav hu peb tus Tswv Yexus? Vim li cas tus neeg dig muag nws tau quaj, nws tau qw, nws tau hu, tau txhos caug ntua qw hu hais tias, Daviv tus xeeb ntxwv, thov koj hlub kuv. Es muaj neeg coob coob leej ntau tus yuav cem tus neeg dig muag ntawd tias, koj npab koj vwm los cas? Es cas koj tseem yuav hu nws dab tsi mas? Tus niag Yexus ntawd tsis muaj qab ntxhiab, ua tsis tau dab tsi, es koj tsis tau hu nws na. Muaj ntau tus yuav cem Yexus li ntawd, es yuav cem nws li ntawd, tiam sis nws haj yam hu nrov, nws haj yam quaj nrov, nws ntswg haj yam hloov ntev, es nws haj yam txhos caug. Es thaum zoo li ntawd lawm es Yexus thiaj li ua txuj mus mus li no, Yexus tig loo ntsia, o, cas tus no yuav quaj, yuav hlub kuv tag npaum. Yexus sawv ntse kiag los pab kiag peb yuav tib pliag. Vim li cas tus neeg dig muag nws yuav quaj yuav hlub? Vim rau qhov nws txom nyem. Nws tsis yog txom nyem los ntawm nyiaj txiag, es nws tsis yog txom nyem los ntawm nws tsis muaj tsis tsho, nws tsis yog txom nyem ub txom nyem no. Li koj thiab kuv peb es peb txom nyem los peb txom nyem ntawm kev noj kev haus, peb txom nyem ntawm tsis muaj tsis tsho, peb txom nyem tsis muaj neeg hlub, ces peb tsis pom kev. Tiam sis tus neeg dig muag ntawd nws txom nyem los ntawm ob lub qhov muag tsis pom kev dig kiag lawm. Tsaus ntuj nti, nws ua puas tau ib yam dab tsi lawm? Thaum koj thiab kuv peb dig muag lawm peb ua puas tau ib yam dab tsi? Peb ua tsis tau lawm, tsis pom li lawm. Qhov peb ua tau yog dab tsi? Thov khawv. Qhov peb ua tau ces thov khawv. Thaum tus neeg dig muag ntawd nws qhov muag dig lawm ces qhov nws ua tau yog thov khawv. Ces kawg nqa lub tais, ces thaij hu hauv thaj, qhov thaj, ces kawg nqa lub tais mus nyob lawm pem kev txhos caug. Ces yog tias txawj ntaus me ntsis nkauj los ntaus ob peb txaj nkauj hu aleluyas hu Vajtswv. Yog es saib lawv puas muaj ob peb npaj nyiaj rau hauv lub tais rau tus neeg uas txom nyem ntawd coj mus noj ib pluag zaub pluag mov, coj mus noj ib pluag. Ua yog li ntawd. Ces yog muaj ob peb tug siab zoo kuj pom ob peb lub npib rau tus neeg dig muag ntawd es nws coj mus noj ob peb tag fawm, nws twb tsis yog coj mus noj ob peb tag ua ke, nws coj mus noj ib tag. Es kawg nws tau coj mus yuav me ntsis khaub ncaws nws yuav txhua hniav. Ho yog txawm yog muaj tej tug neeg siab zoo li koj, siab zoo li kuv los mas muab hais ncaj ncaj li ntawd, es yog raug nyiaj ntau tau million nyiaj es txawm nqa tsheej pua tsheej phav, tiam sis mas qhov no kuv piv txwv xwb, peb siab tsis tau zoo npaum li ntawd thiab, tiam sis piv txwv xwb na. Amees. Piv txwv xwb. Es txawm yog peb muaj nyiaj ntau ntau, muaj tej tug neeg siab zoo zoo es raug muaj nyiaj ntau ntau es nqa tej nyiaj ntawd coj mus pov tseg rau hauv nws lub tais, nws coj mus yuav vaj yuav tsev, yuav ub yuav no los nws yeej tsis zoo siab, rau qhov nws twb tsis pom hais tias nws tej vaj tej tsev ntawd zoo li cas lawm. Nws twb dig muag lawm ne, nws twb tsis pom hais tias cov nyiaj ntawd xyov zoo li cas thiab, nws yeej tsis zoo siab, vim rau qhov nws dig muag lawm. Nws niaj hnub tos saib puas muaj ib tug tib neeg, es ib tug tib neeg es zoo li dav tawm li koj thiab kuv peb cia siab rau cov dav tawm. Es thaum peb cia siab rau cov dav tawm ntawd ntag, es cov neeg txawj kho mob ntawd ntag, es thiab cov neeg txawj nrhiav tshuaj ntag, es saib lawv puas muaj ib tug es lawv nyob nyob es muaj ib hnub es lawv nqa ib hau tshuaj tuaj rau yus lub qhov muag. Mas nws niaj hnub tos cov neeg uas txawj txawj kho txawj txawj nrhiav tshuaj, lawv niaj hnub nqa tshuaj tuaj qhwv lub qhov muag, tseem ntsim ntsim lub qhov muag npaum li cas thaum kawg nws yeej tsis cia siab rau tej tshuaj ntawd, vim rau qhov cov tshuaj ntawd pab tsis tau kom nws pom kev. Nws cia cia siab rau cov dav tawm. Cov dav tawm yeej kho tsis tau nws lub qhov muag li lawm, tsis muaj leej twg yuav kho tau li lawm. Nws cia cia siab kom nws muaj nyiaj los nyiaj pab tsis tau, cia siab dav tawm los dav tawm pab tsis tau, cia siab rau tshuaj los tshuaj pab tsis tau. Ces tag txoj kev cia siab. Ces qhov cov tshuaj, cov neeg uas lawv nqa tshuaj, nqa nplooj xyoob nplooj ntoos, nqa nim no me tshuaj me ub me no tuaj kho yus lub qhov muag, ces lawv hais rau yus hais tias, o, tsis haum koj, koj tsis ntxim, kuv muab tshuaj rau koj, koj tsis ntxim kuv cov tshuaj. Ces lawv tag. Qhov dav tawm pab tau koj ces dav tawm hais li cas? Dav tawm hais tias, o, pab tsis tau koj. Qhov kuv pab tau ces kawg muab koj lub qhov muag ntawm koj kaus pov tseg, es kuv ua ob lub yas rau koj lawm xwb. Es koj yuav ob lub yas kom zoo nkauj li lawv ntsia tias koj, koj xav tias koj pom kev tiam sis koj yeej tsis pom. Ces peb txoj kev cia siab ces tag. Kuv twb tau mus nug ntau tus neeg uas muaj mob lawm, es thaum lawv muaj muaj mob, lawv siv yuav tu, lawv tsis muaj txoj kev cia siab. Txawm yog muaj nyiaj ntau lab lab phav phav pua pua lab los pab tsis tau, pab tsis tau, vim rau qhov lawv tej nyiaj ntawd pab tsis tau lawv. Li pom tas Txiv Ntsuab Lwm hais, nyiaj yeej pab tsis tau, txuas tsis tau txoj sia ntev ces tsis muaj txoj kev cia siab rau lub ntiaj teb no. Ces cia siab rau cov dav tawm los thaum kawg dav tawm lawv tej ntej niag me seej es haib haib peb mus kawm kawm ntawd computer ntawd, ntsuas kiag yus lub rawv plawv thiab yus lub raum ntsuas kiag yus tus kab mob kev nkeeg xwb ces nais maum tus lub plawv lub computer no teb hais tias no, pab tsis tau koj, no. Los qhov lawv pab tau ces lawv kawg teem ib lub caij hais tias npaum li no hnub koj tuag, npaum li no hnub yus tag sim neej, npaum li no hli koj tsis nyob lub ntiaj teb. Ces lawv coj yus mus nyob ib lub tsev tom ib hoob tsis muaj leej twg, ces lawv ua mov ua zaub qab qab yus noj, ces lawv nqa ib co tshuaj loog tuaj xav yus. Ua yog li ntawd, lawv nqa ib co tshuaj loog tuaj xav yus kom yus tsis txhob mob mob ces txog hnub yus tuag, ces nyiaj txiag nyob lub ntiaj teb no pab tsis tau tus zoo li koj zoo li kuv peb. Haleluyas. Ces yog li no thaum cov neeg uas muaj mob li no lawm mas lawv quaj lawv nyuaj siab kawg nkaus, tiam sis lawv tsis paub li tus neeg ntsej muag paub. Amees. Muaj ntau leej ntau tus raws Tswv Yexus mus muaj mob sab khaws tiam sis qhov lawv tsis zoo thiab, vim rau qhov lawv tsis paub li tus neeg ntsej muag paub. Amees. Ces peb mus saib tus neeg ntsej muag qhov thib ob hais tias, yog qhov thib ob hais li cas? Txawm yog neeg ntiaj teb tsis paub Vajtswv los tus neeg ntsej muag paub. Nws rau qhov nws tsis cia siab rau neeg ntiaj teb lawm ces nws tsuas cia siab tias saib puas muaj ib hnub es Vajtswv ntuj nqis kiag saum ntuj los es yuav los hais kiag ib lo lus yuav plhws kiag nws ob lub qhov muag, es cev kiag tes kov kiag nws ob lub qhov muag ces thaum ntawd nws yuav pom kev kiag es nws yuav zoo siab heev, nws yuav tsis ntshaw nyiaj tsis ntshaw kub li qhov uas nws ntshaw kom nws lub qhov muag pom kev es nws cia siab heev. Es nws saib es Vajtswv hlub nws heev li, es Vajtswv qhia nws tsis txhob xav tias tus neeg dig muag ntawd nws yuav dig tag txhua tsav txhua yam li lawm, tiam sis hauv nws lub siab tsis dig os. Nws lub qhov muag siab nyob sab ntsuj plig tsis dig. Amees. Es nws thiaj pom Yexus, nws xam maj paub Yexus ib yam li thaum Yauhas qhia hais tias, o, Yexus mas yog tus Vajtswv, nws yog tus tsim ib puas tsav yam thaum pib thaum xaus tag nrho txhua yam, tsis muaj ib yam uas Yexus tsim tsis tau, tsuas yog Yexus yog Vajtswv tib leeg thiaj yog tus tsim tau. Amees. Thiab nws tseem paub tias Yexus yog Vajtswv tus tub. Ces thaum nws hu hais tias Daviv tus xeeb ntxwv no ces yog nws hu li no rov qab mus qhuas Yexus. Amees. Nws hu li no ces yog nws rov qab mus encourage mus hais tias Yexus koj yog tus no. Ces thaum zoo li no txawm yog koj thiab kuv peb los yog muaj ib tug tib neeg es lawv saib taus koj saib taus kuv es lawv hu, lawv hais lus zoo rau yus, ces yus yeej dub dub lawm. Amees. Ces thaum nws hais kiag li no xwb ces nws quaj txhos caug ntua ces muaj neeg cem cem nws, muaj neeg txob nws, saib tsis taus nws, thuam nws los thaum zoo li ntawd ces lo lus no xwb ces tib tib Yexus lub plawv tam sim. Lo lus no muaj zog zoo lawm, lo lus no kev hlub loj dhau lawm, tib Yexus lub plawv zoo li koj tua rab xub ntsia ntsees daim phiaj li. Tib Yexus lub plawv tam sim ntawd ces ua rau Yexus txoj kev hlub, Vajtswv txoj kev hlub, lub hwj chim yog txoj kev hlub os. Amees. Tsis yog Vajtswv yuav nyob es Vajtswv yuav ua ti ti poog poog rau ub. Nej twb pom lawm tias cov neeg coob coob lawv tam tias Yexus, koj cia li ua caj ciaj tub ci mas. Yexus thiaj hais rau lawv tias nej mus saib Enas na, tus uas raug ntses noj xwb na. Yexus twb tsis kam ua rau lawv. Amees. Es Yexus lub hwj chim, Yexus yog kev hlub, es Yexus hlub tus ntawd ces Vajtswv cia kho kiag tam sim ntawd. Yog vim nws txoj kev ntseeg kiag, nws ntseeg kiag hauv nws lub siab lub ntsws nws hais kiag, ces txoj kev ntseeg ces Vajtswv txoj kev lub hwj chim nrov tib tawm plaws los mus tib rau tus neeg es dig muag ntawd. Es nws twb zoo tam sim ntawd lawm na, nws twb pom kev kiag tam sim ntawd lawm na. Es qhov Yexus mus cev tes plhws nws lub qhov muag ces Yexus hais, Yexus tsis thov Vajtswv dab tsi rau nws na. Yexus tsis tias, o, yog los mas, koj txoj kev ntseeg twb pab tau koj. Amees. Yexus hais li ntawd. Tiam sis vim li cas peb ho mus thov Vajtswv rau tej cov neeg es peb ho tham tham ntau vim rau qhov lawv tsis tau paub txoj kev hlub es peb tseem muaj txoj kev sib qhia es peb thiaj qhia kom lawv paub txais Vajtswv. Amees. Thaum zoo li ntawd lawm ces tus neeg dig muag nws qhov muag pom kev tag nrho ob sab, tsis yog ib sab lawm. Nws tseem muaj zog thiab nws tseem sawv tsees nqa tau nws daim dev. Amen. Ces nws pom kev. Lub ntsiab thib peb, qhov uas nws zoo ob lub qhov muag rov qab pom kev, nws lub siab tsis xav li peb xav thiab. Peb xav li cas, peb thov Vajtswv npaum li cas, Vajtswv tsis teb peb thaum peb txom nyem, thaum peb muaj mob, peb muaj ntau yam kev txom nyem nyob lub ntiaj teb es Vajtswv tsis teb peb. Vim rau qhov neeg ntiaj teb xav txawv li tus dig muag xav. Tus neeg dig muag xav txawv li peb xav. Tus neeg dig muag mam li ntseeg ntsoov Yexus xwb, nws yog tias hnub twg kuv ntsib Yexus mas kuv qhov muag pom kev kiag no. Kuv ntsib Vajtswv Leej Tub Yexus ces kuv pom kev. Tiam sis peb xav li cas? Peb xav tias yog Yexus ntawd na, yog koj tau liab twb tsis muaj khau rau li ntawd thiab. Tus niam plaub ntev zoo li ntawd. Qhov no mas thov kuv saib movie mas nws yeej ko taw liab xwb. Ob, tus Yexus no tsis tau hauj lwm, ob, tus Yexus no txom nyem twb tsis muaj chaw pw li peb, peb tseem muaj nyiaj tshaj. Peb tseem xav peb tseem thuam. Ces muaj ntau leej ntau tus xav yam peb xav ces lawv tsuas raws Yexus los lawv tsuas yog raws saib Yexus. Ob, cas tus Yexus no hais lus qhov ncauj yuav ua tau ua luaj, ces yuav qhia tau zoo ua luaj, tiam sis lawv tsis paub txog Yexus zoo li tus dig muag ntawd. Ces lawv coob coob leej ntau tus twb tsis tau zoo thiab os. Tus ntawd nws ib leeg thiab. Ces ob leeg dig muag ntawd thiaj yog pom kev. Es koj thiab kuv peb, ntshe peb pom Yexus ntshe peb tsis, peb tseem xav ob, xyov nws puas zoo li qhov peb xav. Cov kwv tij uas Vajtswv hlub, peb tus Yexus yog Vajtswv, nws zoo kawg nkaus, nws tseem nrog peb nyob tam sim no. Yog peb tseem txhos caug thaum peb los ntseeg nws, peb ntseeg tag nrho lub siab lub ntsws, peb txhos caug kiag es peb quaj peb kua muag si na, lub sij hawm no ces peb kev mob kev nkeeg nws yuav yaj nws puas tsuaj. Vajtswv nws yuav tau hnub nyoog rau peb yog nyob ntev. Es peb yuav ua nws txoj hauj lwm, yuav tawg paj, yuav txi txiv, peb yuav mus qhia, peb yuav muaj zog, peb Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav los nrog peb nyob. Es peb yuav mus qhia Vajtswv txoj moo zoo, vim qhov koj yuav muaj tswv yim, yuav muaj laj lim plab plaws tswv yim zoo, yuav muaj txhua yam txhua tsav zoo, tsis yog los ntawm koj los, yog vim Vajtswv los, yog los ntawm Vajtswv los. Zoo li tsob txiv hmab es koj yuav cog kom yuav tuaj kaus, kom yuav tawg paj, kom yuav txi txiv, es koj mus txuas rau tsob txiv hmab uas yog Yexus, ces koj yuav tau txhos caug thov Vajtswv. Thov Vajtswv ib yam li tus neeg dig muag. Txawm los yog lawv yuav ntxub, lawv yuav cem, lawv yuav hais lus saib tsis taus koj los dab tsi, rau siab ntso quaj thov Vajtswv. Ces muaj ib hnub peb lub ntiaj teb no peb nyob yuav tsis rau lub ntiaj teb, es peb yuav tsis ntseeg qhov rau ntawm peb tus Vajtswv. Es peb los mus saib ntxiv rau lub ntsiab thib ob hais tias, nyob rau qhov nyob ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16, nws hais li no: Rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li, nws thiaj li txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb, tus uas ntseeg neeg Leej Tub, tus ntawd yuav tsis raug kev ploj kev tuag, tiam sis nws yuav tau txoj sia ntev mus ib txhis. Vajtswv tsis tau txib neeg Leej Tub los rau txim rau neeg ntiaj teb, tiam sis nws txib los ua neeg ntiaj teb tus cawm seej. Amees. Haleluyas. Nqe ntawm no hais qhia tau thiab ntseeg thiab meej lawm hais tias Vajtswv nws los, Vajtswv tso Yexus Khetos los rau lub ntiaj teb no. Nws tsis tau los txiav txim rau peb. Txawm yog nyiam yog peb yog neeg txhaum, peb yog neeg tsis txhaum, peb yog neeg tawv ncauj tsis tawv ncauj, peb yog neeg zoo li cas los nws tsis rau txim rau peb. Nws tsis rau txim os, los nws rau txim rau peb. Nws tsis rau txim rau peb na. Nws los cawm peb, los pab peb kom peb dim ntag. Amees. Ntag. Es koj thiab kuv peb tseem muaj sij hawm, peb tseem ciaj sia, tseem yog lub caij nruab hnub, tseem yog lub caij uas pom kev, peb tsis tau ploj tsis tau tuag, tseem yog nruab hnub ces peb tseem muaj txoj sia nyob. Ces peb tsis muaj lub siab kawm tiag tiag, ua tiag tiag, xyaum mus ntseeg. Ces thaum peb pib txoj kev ntseeg ces Vajtswv tus Ntsuj Plig, nws Tswv Yexus twb mus lawm, ces Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav los qhia peb kom peb muaj txoj kev ntseeg. Amees. Ces kom peb muaj txoj kev ntseeg, kom txoj kev ntseeg ntawd zoo li lub noob es zaub es nws twb loj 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 zus loj zus, Ces peb pib xyaum ces Vajtswv cov, peb pib xyaum pib ua ces txoj kev ntseeg ntawd nrog peb nyob ces Vajtswv cov, ces Tswv Yexus cov ntshav ntws saum tus khaub lig, ntoo saum khaub lig, pib los ntxuav, peb pib xyaum peb pib ua ces txoj cov ntshav pib ntxuav peb txoj kev txhaum. Amees. Ces ntxuav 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 mus txog thaum kom peb txoj kev ntseeg loj hlob. Ces kom peb dhau los ib tug neeg uas ntseeg Vajtswv, yog ib tug uas ntseeg tseeb tseeb rau Vajtswv. Vim rau qhov peb niaj hnub xyaum ces Vajtswv tus Ntsuj Plig niaj hnub qhia. Ces thaum kawg ces peb thiaj li tau txoj sia ntev mus ib txhis. Amees. Tiam sis yog ua npaum li cas los peb tsis ntseeg, ces qhov no tsis yog tim peb tus Vajtswv, tsis yog tim peb tus Tswv Yexus tsis qhia peb, puas yog? Tsis yog tim cov xib hwb txwj laug thiab. Amees. Vim peb xib hwb txwj laug lawv yeej ua lawv tes hauj lwm kawg nkaus lawm, lawv yeej siv zog kawg nkaus lawm. Tsis yog tim peb tus Yexus, peb tus Yexus siv zog kawg nkaus lawm, ua nws xam maj tuag kiag saum ntoo khaub lig los theej peb lub txhoj. Vajtswv Leej Tub nws niaj hnub nyob ntawm Vajtswv niaj hnub saib peb txhua tus, tsis yog tim ib tug twg tiam sis tim peb. Amees. Ces peb tsis muaj txoj kev ntseeg, ces yog tim peb xwb na. Ces peb tsis tau txoj sia ntev mus ib txhis. Amees. Yuav ua li cas peb txoj kev ntseeg thiaj loj hlob ib teg ntxiv? Peb rov qab mus saib tus neeg dig muag, ob tug neeg dig muag, mas nws quaj tuag nthi os, ntseeg tuag nthi os, ntswg hloov leeg tsis khe lawm. Kav liam lawm, ntswg hloov npaum li cas, quaj npaum li cas, lawv yuav nyiam hais npaum li cas, nws thiaj tau lawm. Peb thiaj pom hais tias muaj ntau tus es quaj ntswg hloov leeg, peb tsis txhob luag nws thiab os. Peb tsis txhob tias, Cas koj vwm vwm, cas koj yuav npab luaj. Amees. Tus ntawd ntag lauj, tus yuav tau txoj sia ntev mus ib txhis. Amees. Amees. Ces yog li no, thaum peb pom tus neeg uas quaj ntswg hloov leeg ces peb tsis thov Vajtswv. Tus no ces yog tus yuav thov Vajtswv rau peb thiab. Amees. Haleluyas. Ces peb los mus saib ntxiv thiab. Nyob rau ntawm Mathais tshooj 10 nqi 28 hais tias, Nej tsis txhob ntshai tus uas tua tau nej lub cev, tiam sis tua tsis tau nej tus ntsuj plig no. Nej yuav tsum ntshai tus Vajtswv uas muaj hwj chim muab tau nej lub cev thiab nej tus ntsuj plig pov rau hauv nplaim hluav taws, rau hauv ntuj tawg no los mas. Amees. Vim li cas Vajtswv txoj lus hais tias kom peb tsis txhob ntshai tej neeg ntiaj teb nyob hauv lub ntiaj teb no, lawv yeej tua tsis tau peb tus ntsuj plig no? Peb tsis txhob ntshai lawv. Vim li cas Vajtswv txoj lus ho qhia li ntawd? Koj thiab kuv peb twb paub lawm, paub lawm puas yog? Hais tias lub tsho no nws puas tseem ceeb npaum yus cev nqaij? Lub tsho peb hnav no puas tseem ceeb npaum li cev nqaij? Nws tsis tseem ceeb npaum cev nqaij na. Lub tsho ntawm no yog cev nqaij lub tsho. Amees. Yog li peb cev nqaij yog leej twg cev tsis tshoj thiab? Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig lawm. Peb cev nqaij uas peb muaj yog Vajtswv tus Ntsuj Plig lawm. Ces neeg nyob hauv lub ntiaj teb no lawv yuav nyiam muab peb txiv tsho coj mus tsuav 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 los cev nqaij tsis to thiab tsis tuag thiab. Ho lawv yuav nyiam muab riam nkaug nkaug peb tuag los peb tus ntsuj plig tsis tuag, rau qhov Vajtswv tsis pub peb tus ntsuj plig tuag. Amees. Ces yog li no, peb yuav tsum txoj kev, qhov ntawm no qhia txog hais tias peb yuav tsum ntseeg tuag nthi no na. Peb yuav tsum ntseeg tuag nthi ua yam li Tswv Yexus hais, ua Vajtswv txoj hauj lwm tas mas. Peb lub tshawj no yog ib lub tshawj ua Vajtswv hauj lwm tas mas, tsis ntshai tuag, tsis ntshai tuag, ua hauj lwm tas mas rau Vajtswv. Amees. Amees. Es ua Vajtswv tsaug, Vajtswv ho pub ib qho hauj lwm rau peb ua hauj lwm tas mas rau Vajtswv. Ces aleluyas, zoo kawg. Ces txawm yog lawv muab peb tua lawm, kom Vajtswv txoj lus ntawm no qhia tias peb yuav tsum ntseeg tas mas, ua hauj lwm tag nrho xyaum ua li Tswv Yexus ua, xyaum no, xyaum ua li tus dig muag ua no los mas. Quaj tas mas, pw tas mas rau Vajtswv no mas. Lawv yuav nyiam cem peb npab peb vwm los peb tsis yog npab los ntawm dab tsi, tsis yog npab los ntawm dab, tsis yog npab los ntawm neeg vwm, tsis yog npab tiam sis peb tsis vwm, tiam sis peb ua lub siab tuag nthi rau peb tus Yexus. Ces lawv saib peb mas zoo li vwm, tiam sis peb tsis vwm, ntawm Vajtswv saib peb tsis vwm. Amees. Txawm yog lawv muab peb rab ntaj los loj es lawv tsis pub peb ua Vajtswv hauj lwm, lawv tsis pub peb ntseeg lawm los tsis txhob txhawj, caj dab tu lawm los txhob nyuaj siab. Amees. Vajtswv tsis pub peb tus ntsuj plig tuag. Amees. Ces peb tsis tuag, ces tus ntsuj plig tseem ceeb dua cev nqaij uas koj muaj. Amees. Ces peb los mus saib ib qho ntxiv mas peb yuav pom hais tias o, peb txoj kev ntseeg ntawm no yuav tseem ceeb npaum li cas, yuav zoo npaum li cas, yuav txim txiaj npaum li cas thiab. Ces peb los mus saib rau cov tub txib, cov tub txib tshooj 7 nqe 55 txog 59. Nws hais li no lawm. Ces qhov no nws ntau ntau lawm ces kuv tsis nyiam qhov no, ces kuv los piav kiag xwb. Qhov ntawm no hais txog Fatifano. Fatifano yog ib tug uas nws ntseeg tuag nthi. Amees. Nws ua ncaj ncees ntag, nws hlub Yexus. Puas yog? Ces nws hais tuag nthi, nws hais kev ntseeg tuag nthi, hais tias lawv cem cov uas cev Vajtswv lus, lawv tua ntau tus uas no ua Vajtswv hauj lwm lawm, lawv ua lawv siab phem npaum li lawv tej pog koob yawg koob. Puag thaum ub los txog nim no, lawv tseem muab Tswv Yexus tua kiag thiab. Ces no lawv pom hais tias lawv ua tsis ncaj, ces nws hais tuag nthi, ces lawv tsis txaus siab rau nws li, ces lawv mus thawb tiag rau nraum zoov. Ces thaum ntawd nws txhos caug ntua thov Vajtswv, nws pom kiag rooj ntug qhib pho. Amees. Pom kiag Tswv Yexus zaum kiag saum lub sij hawm, rooj ntug qhib pho. Amees. Nws zoo siab heev, nws txhos caug, nws qw nrov, nws twb tsis ua twj ywm, nws tseem qhia lawv tias, o, kuv pom ntuj ceeb tsheej los, kuv pom Vajtswv los, o, zoo tshaj plaws. Nws tseem qw qw li no, lawv tseem npau taws, lawv tseem muab pob ntseg po kiag nws lub pob, lawv tseem po kiag nws cov pob ntseg tag nrho, lawv tseem khiav tsis mloog nws hais thiab. Amees. Ces lawv xuas pob zeb loj loj txawb ob peb lub tib tib mus ncauj pliag tias ua nws tsa taw hlo ntawd. Nws tseem thov Vajtswv hais tias, o Vajtswv, thov koj zam txim. Amees. Thov koj zam txim rau lawv. Amees. Nws mus nrog Vajtswv nyob lawm, haleluyas. Qhib qhov rooj tos txais nws lawm na. Amees. Fatifano tos txais. Yog koj thiab kuv peb na ua tuag nthi, txhob txhawj, Vajtswv lub qhov rooj yuav qhib pho. Peb yuav tau nrog Vajtswv. Lawv yuav nyiam muab peb ntaus, muab peb tua, muab peb hlawv npaum li cas los peb tsis, peb yuav tau nrog Vajtswv. Amees. Cov kwv tij, Vajtswv hlub kawg. Peb mus saib ntxiv thiab. Nyob rau ntawm Mathais, nyob rau ntawm Lukas tshooj 23 nqe 39. Qhov no ntau ntau thiab mas kuv yuav tsis hais txog thaum lawv muab Tswv Yexus ntsia tes, es ntsia nrog ob tug niam tub sab, es muaj ib tug cem cem Tswv Yexus, tseem cem Tswv Yexus hais tias, tseem cem Tswv Yexus tias yog koj yog Vajtswv los li cas ntawd ces koj kuj pab kom wb dim no na. Hais li ntawd na. Tiam sis muaj ib tug nyob ntawm ib sab tias, tsis txhob hais li ko rau nws os. Nws tsis muaj txim txhaum li lawm, wb yog ob tug thiaj tsim nyog ntsia. Tswv Yexus hais li cas? Tswv Yexus tias yog koj ntseeg, koj cia siab, lub sij hawm no, tus tub sab ntawd tias yog Tswv Yexus, tus tub sab ntawd hais rau Tswv Yexus tias, yog koj, nws hlub koj los ua vaj, tus uas nyob sab xis os, nws hais na, txhob cem cem Tswv Yexus, nws tsis muaj txim. Vajtswv Yexus, nws hlub koj los ua Vajtswv, koj los ua vaj ntxwv, thov koj cia wb nyob ntawm koj siab. Tswv Yexus hais li cas? Tswv Yexus tsis yog hais tias nws hlub thaum ub, thaum pem thaum tod. Tswv Yexus comment kiag tam sim ntawd na. Tswv Yexus tias tam sim no no xwb os. Yog koj ntseeg, tam sim no no xwb na. Koj nyob kiag ntawm kuv qhov chaw tau zoo, kaj siab lug. Amen. Yog koj tus tub peb ntseeg tam sim no ces peb zoo yam li tus tub sab rawv nrog kiag Tswv Yexus. Yog peb ntseeg ces peb zoo kiag yam li Fatifanaus rau ntug qhib plob. Amen. Peb los mus saib nqi xaus nyob ntawm Paj Lug tshooj 15 nqi 21. Kuv pab tej vaj ntxwv kav teb chaws thiab pab tej nom tswv ua kev ncaj ncees. Kuv pab tej nom tswv txhua tus hauv ntiaj teb, tsis yog tej thawj thiab tej nom tswv loj. Lawv thiab kav teb chaws. Kuv hlub tus uas muab siab npuab kuv. Txhua leej uas nrhiav kuv, lawv yeej yuav pom kuv. Amen. Kuv yog tus nplua nuj thiab muaj ntsej muag thiab vam meej thiab muaj koob meej. Kuv muab tau tej ntawd rau nej. Tej uas kuv pub muaj nqis heev dua li tej tseem nyiaj tseem kub. Kuv taug kev ncaj ncees thiab mus raws li qhov tseeb. Amen. Kuv muab kuv tej kev nplua nuj rau tus uas muab siab npuab kuv, thiab kuv muab tej uas muaj nqis pub puv nkaus rau nws tej vaj tse. Qhov ntawm no, lo lus no, nws hais txog ib lo lus uas faj, nws muab faj rau koj. Peb txoj kev nrhiav Vajtswv tsis yuam kev. Peb nrhiav Vajtswv tiag tiag muaj ib hnub peb yeej yuav ntsib. Peb nrhiav tiag tiag peb yeej yuav pom. Vajtswv nws hais txog nws txoj kev nplua nuj, nws hais txog nws txoj kev muaj nyiaj. Qhov tiag tiag nws hais txog nws lub kingdom, nws lub tuj ceeb tsheej uas muaj nyiaj puaj kub ntawd ntag. Lub ntawd yog ib hnub, lub ntawd yuav yog koj tug, lub ntawd yuav yog kuv tug, lub ntawd yuav yog peb sawv daws tug, peb sawv daws tug tag nrho. Amen. Thiab nws tseem qhia ntxiv hais tias cov nom tswv nyob hauv lub ntiaj teb no yog nws yog tus kav tag nrho. Amen. Vim li cas koj ho nyob tau lub ntiaj teb no, koj ho nyob tau tseem muaj cov nom ncaj ncees? Amen. Yog muaj Vajtswv xwb na. Cov nom ncaj ncees ces lub teb chaws ntawd tseem muaj Vajtswv nyob, lawv tseem niaj hnub ntseeg na. Peb twb pom ntau lub teb chaws lawv tsis muaj cov nom tswv ncaj ncees, lub teb chaws ntawd muaj dab tsi? Kev sib ntaus sib tua na, ib tug saib tsis taus ib tug na. Amen. Es Vajtswv tseem hlub cov nom ntawd, Vajtswv tseem pub lub teb chaws muaj cov nom ncaj ncees yog muaj Vajtswv, es Vajtswv tseem tso tshav tso nag los raws caij raws nyoog rau txhua tus kom tau noj tau haus, kom laj mej pej xeem nrhiav tau noj tau haus na. Amen. Yog vim muaj Vajtswv. Haleluyas. Es peb txoj kev nrhiav Vajtswv, tsis txhob txhawj, tsis txhob ntshai, peb yeej yuav ntsib. Haleluyas. Amen. Peb sawv daws ua Vajtswv tsaug kawg nkaus. Peb sawv daws koom siab ua ke peb thov Vajtswv. Los ntawm Yexus Khetos, Vajtswv koj yog kuv tus Vajtswv, tus muaj hwj chim tag. Lub sij hawm no Vajtswv, ua koj tsaug rau koj txoj lus hnub no, kom tawg paj kom txi txiv. Vajtswv, tsis yog cov txiv nyob hauv lub ntiaj teb no, tsis yog Apple, tsis yog Maj Kiab, tiam sis yog cov txiv nyob ntawm koj lub sij hawm, yog cov txiv nyiaj txiv kub, yog cov txiv uas zoo kawg nkaus, yog txoj sia ntev mus ib txhis. Vajtswv, koj tsis pub cov txiv yog los mus txeeb tau ntxias tau li. Vajtswv, koj pub rau peb kom peb muaj dag muaj zog rau lwm lub fij, kom peb thiaj ntshav siab ntshav qab zib, kom yaj kom puam tsuaj, kom peb lub neej kom tawg paj txi txiv. Vajtswv, koj yog tus uas zoo kawg nkaus, koj yog tus kav ib puas tsav yam Vajtswv. Vajtswv, thaum koj tsim lub ntiaj teb ntawm no tau rau hnub xwb twb tiav. Hnub no yog peb ntseeg koj, es tej teeb meem uas peb muaj me me rau koj xwb, ua koj tsaug tej ntawd twb yaj lawm. Hnub no txhua tus twb muaj txoj kev ntseeg loj hlob lawm, yuav tawg paj yuav txi txiv, yuav nyob saib koj lawm. Haleluyas, amen. Vajtswv rau peb mus tsev. Vajtswv peb mus tsev na, nej sawv daws sawv ntsoov, ntsoov. Haleluya, Vajtswv, koj yog peb tus Tswv uas zoo kawg nkaus. Ua koj tsaug lub sij hawm hnub no peb tuaj txoos ua ke rau ntawm thaj chaw no twb yog vim koj pub peb muaj txoj sia nyob, koj pub peb muaj zaub muaj mov noj, ntswj peb kev noj kev txoj sia, peb thiaj li tau rov qab tuaj sib ntsib ua ke rau ntawm lub tuam tsev no tuaj kawm koj txoj lus, es tuaj hu tej suab nkauj qhuas koj Vajtswv, thov koj foom hmoov pub rau peb txhua leej txhua tus thaum peb mus vaj mus tsev, koj nrog nraim peb, koj tus Ntsuj Plig yuav nrog nraim peb, cob qhia peb kom peb ua lub neej zoo raws li koj siab nyiam. Peb yuav mus nrhiav noj nrhiav haus rau kaj ntug tag kis, thov koj tsom kwm peb txoj hau kev tib si thiab kom lwm lub sij hawm peb yuav rov qab tuaj ntsib koj hauv lub tuam tsev no dua. Hnub no muab cov ntseeg txhua leej txhua tus fij thiab cob rau ntawm peb leej txiv thiab leej tub Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus. Lub vij no peb tsis muaj church no, ces peb mus noj mov pem ib lub tiaj na. Tsis ua li, mus ces npaj tau li cas ces npaj nyem, ces npaj pais noj ntawm ib lub tiaj. Lub tiaj ntawd hais tias nyob ntawm, nyob ze ntawm kuv nyob, nyob ntawm ib xam thej, ces lub tab laj ntawd xwb. Yog, ces peb mam li sib nog tias lub phaj ntawd nyob qhov twg.